Galim anim an chéad phlandaí go mbeadh phléigean Darrach Slánlus. Bhí míisne gimmert saidúí le sanna bhí mar beag ach tá tríthe eile bhainean le chomá. Mí ófadún ábhrín beag meanna tríthe san. Is planda fearú sáideach í seo fásan sí ngach garí, ngach gardín, agus heh bhóthir as bóthírín, as tá sí anúsáideach fad, bunim se anna lasint astí. Aber má ein tú gara nó tá créacht go áitéigint, is féidir úsáid mar vindláin. So díoch an dilóg a fiúcha, agus chur timppel an áit gon gortú agat, agus sinna cheangal le ábhrín beag tape, agus sinna méid agus scáda dhéanamh, agus caró se lit an annachid slite, buinn sé éon ócas tá sa chréacht amach, agus an sin caró se leis an knasú, so se anna úsáidech fad. Agus in a hantle sin is féidir an planda ithe, so chuirsteach a saléad, vascaseach le letís agus rudí eile. So bar rístóil de dilóga uair má chin tú iad, má anín tú iad, agus anín tú an planda tá sé 6 céalóir fada, agus tá na 6 asnachan nó na ribí seo a fás sios fad an dilóg. Agus aníon gachtainna mar luas na saidúí is cléthe im riimiis na bhíimiis óg, agus seo hiad na bláhan agus na síalta as bun an áisbun na dilóga. So sin bailachanna áisiúil chuní de achantan san. Gan Darrach tá seanna háachta chomá go méimiis siúráilta glán catá chuiristeach an arméaldagan na féile agus go gceart go meach beidir den éigen líon muna bhfuil míad ro chinnte nó muna bhfuiln tú cintear fad gan chuiristeach a bhíal an éair ba. Sin éid se anna háach ar fad, fíorthach, mar tá plandaí nimnecha timpplain san gacháit. So cáta bheith cumar cá fistah nó bheith agat, cinnte go tú peocha an planda cheart, agus muna bhfuil iscot ceis chuir den éon bhfuil ólach ar an ábhar, nó beidir elam n-itheann, tá go leor leartha mo sin, ina meas tá flóra cocaína, leabhar bra le na bláhan ar fad tá an leithnis. I dantal sin catú bheith cuamach mar plandaí áirithe tá páirt an áirithe nach féidir ithe tá páirt eile gur féidir ithe. Agus sampla eile go bhfuil plandaí go féidir ithe gan mór an mbliain ach ní féidir ithe ná eile. So catú fistah nó níos sé cho simplí le just planda fiúcha agus chuirteach an méil bí anna cuamach. Nis tá cúpla fullóir eile le tuairta gom, agus tá mid an seothar bóthírín na gloch áit fiáin áit álan nádúrtha. Cáiste bheith cuamach gan dat gan plandaí fiúcha áit go gapan sibh go chemicí á scape agus nó go léon trúlú an gáirthir bóthra gnóthach. Nó áit beidir go bhfuil rion madrí, so bíigí farmach, bíigí airach, agus tugaí áard nar bhíonn sibh peocha plandaí, go sibh peocha an planda cheart gan aníonn sibh é as catta tarlú mór himpelarh. Agus tóch an focail scur ó hebh seo ná gohair le plandaí nach bhfuil cho flórseach sin, muna bhfuil si flórseach ná peoch an éachrid. Má tá si flórseach peoch ceann nó, agus fág na cín eile, mar tá an planda an blá go háirithe testáil chun go achathóch an plandaí hain, chun síal chothú, as an sin tá an planda a testáil an nádúir. Tá an fiúthúlar a brag mór ar na plandaí fiáine tá fás mór himplairn, agus tá si fihrú mór, so caiimiid airthirtaí gan inarmach a thógaint.